I touzour en plezir pour prezant ou avek nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Dan volleyball, se lekip Anse Royale Boys ki nouvo sanpyon lakoup Land Marine pour bann lekip zonm dezyenm divizyon. Dan final Sanmdi, zot ti bezwen lager dan senk set pour kapab fer tonbe lekip St Louis ki ti annan zot prop lekor pour blanmen e ki ti bezwen aksepte lakoup vis sanpyon. Pour kalifye final, le de lekip in konn en parkour parfe dan Stars Pool, kot la St Louis an blan ek ble ti bat St Francis Brothers dan semi final, tandis ki Anse Royale Boys zot ti elimin Outsiders. Donk ti reste pour vwar lekel ant le de ki ti pou ranport sa dernyen match. La pour komanse dan premye set, ti sa lekip St Louis ki ti byen komanse, letan zot pli disiplinen dan zot zwe. La ti evidan ki zot abilite fizik ti dan zot lavantaz. Toudswit zot pran lavans 5-2 lo Anse Royale Boys. Me Anse Royale Boys ti santi danze ki St Louis kapab koze, ti toudswit aranze kot la zot pou met skor egal 5 partou. Depi la, sa set ti mars preski dir lo egalite, me o moman ki St Louis i mank konsantrasyon, la Anse Royale Boys i profite, zot fer kat pwen konsekitif. Lo sa aksyon, zot kaptenn Conrad Louis Marie i donn zot lavans 20 lo 15. Apre sa, ti tour St Louis pour fer kat pwen konsekitif e ferm lekar, letan zot menase pour koste zot oponan e fer ariv 19 lo 21. Me zot pou selman kapab fer ankor de pwen, parski zot pou perdi sa premye set 25-23 e vwar zot deryer 1 set lo 0 dan sa final. 1-0 ti ankor annan ase letan pour St Louis sov sa final. Par kont Anse Royale, zot ti pe mazin double zot lavans ki ti pou fer zot pli konfortab. Parey premye set, lo komansman skor ti reste pre, tel ki 5-5, 6-6, 7-7, 10-10 e 11-11. La le de lekip ti pe zwe avek prekosyon, me o moman ki Anse Royale Boys i komans fer bann fot bet, la skor pou komans kit zot. Isi letan ki libero Michael Djoumai pa reisi anmas servis Henrico Ernesta, skor i li 20-17 an faver St Louis. Pour en moman, ou ti a krwar ki Anse Royale Boys ti pou kapab sirmonte, parski zot pou ferm lekar e menm met skor egal 20 partou. Me apre sa, zot pou reste kole lo 20, bloke dan zot kalite zwe, e ti lo sa latak Jean-Michel Vidot ki St Louis i ranport sa dezyenm set 25-20 e met sa final egal 1 set partou. 1 lo 1 ti'n rann sa final eksitan, sirtou letan ou get kalite zwe le de lekip, kot la zot ti reste kole dan lepa kanmarad. La trwazyenm set ti sa enn si oule ki ti pou defini en pti pe kote lakoup i kapab ale. St Louis atraver Dwayne Fremino e Cobre Mathiot ti a pe fer zoli travay devan lo net, menm parey avek le de zwer Anse Royale Boys, Jean-Marc Barra ek Bill Radegonde. Skor ti mars kot a kot, me parey dan premye set, St Louis pou perdi konsantrasyon lo bann dernyen moman. Parey isi, letan zot pa reisi anmas servis Darren Young, sa ti donn zot oponan lavans 24 lo 20. Apre zot pou fer Anse Royale Boys kado sa trwazyenm set 25-20, letan Jean-Yves Accouche i met son servis dan net. 2 lo 1, eski Anse Royale Boys ti pou met en lafen avek sa match dan katriyenm set? Ti reste pour vwar. La dan sa katriyenm set, zot performans ti konpletman diferan avek le trwa set oparavan. Petet en pe tro konfidan ki ti pe rann zot zwe pa tro eksitan. Par kont, St Louis pa ti pe abandonn fasilman. La zot ti'n vin avek en determinasyon. Zot ti lager tou boul, sirtou Henrico Ernesta, ki ti pe fer zoli match dan sa katriyenm set. Isi i met skor 19 lo 15. Fodre fer remarke ki dan sa set, sete sa lekip St Louis ki ti devan toudilon. Anse Royale Boys ti seye pour koste ferm lekar, pli pre ki zot ti arive ti 19 lo 20, parski St Louis ti'n ganny lelan, e zot performans pou anmenn son rekonpans letan zot ranport sa katriyenm set 25-22 pour met skor egal 2 set partou. 2 partou ti vedir ki sa final ti pou bezwen desid dan senkyenm set. La ti en zafer do or die, lekip ki ti fer mwens fot ki ti pou sorti viktorye. La St Louis i pas en gi an plis, ti paret zot ti lekip ki ti pli anvi sa lakoup. La zot pran lavans 13-6, e sa ti'n les krwar ki zot ti lo semen fini sanpyon. Me Anse Royale Boys ti annan lot keksoz antet, La zot pou fer senk pwen konsekitif e fer ariv 11 lo 13, sitiasyon ki ti fors lantouraz St Louis regroupe. Retourn lo court, zot pou fer game point letan zot fer ariv 14 lo 11. Enkrwayab, me zot pa ti kapab fer sa sel pwen ki ti pou kouronn zot sanpyon. Zot ti bloke, swa anba presyon oubyen lanvi gannyen, me antouleka pa ti pe anmenn zot okenn dibyen. De lot kote, keksoz ti vir dan lavantaz Anse Royale Boys, la zot pou met skor egal 14 partou, e apre menm pas devan 15-14. E se te koumsa ki zot met en lafen avek sa match, letan zot ranporte 16-14 e 3 set lo 2, pour zot vin nouvo sanpyon Lakoup Glen Marine pour bann zonm dezyenm divizyon. Bann la ganny en set, nou ganny enn. Bann la ganny en set, nou ganny ankor enn. Dernyen set la, nou ti zanmen les bal tonbe osi. Mon ti garanti ki ler mon mont lo servis, mon garanti mon pou gannyen sa game. Enrico, perdi final dan en fason vreman dramatik, si mon kapab met li koumsa en pti pe. Mannyer match ti ete? Match, depi lo konmansman konmsi nou pa'n ladan. E pa sa St Louis, pa volleyball. I enn parmi nou bann pli vilen match ki nou'n zwe, semifinal, menm zafer. Nou'n vwar konmsi depi ler nou pe zwe konpetisyon, pli ale nou gradyelman nou nivo match i desann, i desann, i desann. Mon pa konnen si en pti pe overconfident, akoz tou match nou'n gannyen. E nou'n war sa lo konmansman, nou match pa ti lo la. Me nou'n sey aranze, resepsyon pa ti pe marse. Nou'n sey aranze, dernyen erer, konmsi dan senkyenm set, konmsi nou'n sorti en pti pe. E nou war, nou'n enpoz en pti pe, nou zwe. Me apre, mon pa konnen, nou zis les ale koumsa menm. E mon krwar nou'n tro pe zwe safe. Ou konpran? Nou per pe gard nou fer fot, kan sa ler sa tim, zot pe zwe pour zot ganny pwen. E ler nou pe zwe safe, zot pe defann, zot fer pwen lo nou, se koumsa ki'n arive. Pe zwe en pti pe safe la dernyen erer la. Kat federasyon i benefisye avek lekipman atraver SOCAA. Sa kat federasyon i atletik, badminton, squash e netball. Se te dan prezans Prezidan SOCAA, Antonio Copal, ki vis prezidan sa komite IGADAN, ti remet bann diferan lekipman pour federasyon netball. E ti zot chairman, Dorothy Isidore, ki ti resevwar sa lo lapar son federasyon. Parey nou konnen, tou le lannen nou vot en serten kantite larzan, anefe 4000 dolar, apard lannen ki nou annan Olenpik. E mon krwar avek sa in konmanse ler ti annan problenm forex. Ozordi, avek sa sitiasyon ekonomik, mon krwar i en gran led ki nou kontan nou'n fer sa desizyon ki tou le lannen nou pe anmenn sa sipor towards nou bann manm. E mon swet zot all the best. Mersi. E mon konnen netball in toultan aktiv. De lapar Lasosyasyon Netball, nou ti a kontan dir en gran mersi atraver IOC, through SOCAA ki nou ganny sa bann lekipman. So nou ganny en pe boul, en pe bibs, en pe souflet, en pe adjustable post. Mon krwar nou pou make good use of it, sirtou dan devlopman bann marmay kot lekol. So mon dir en gran mersi. Pour squash, zot in ganny raket, soulye, lezot lekipman ki servi dan bann konpetisyon squash. E la trezorye sa lasosyasyon, Tricia Cat, ti resevwar sa lo non son bann manm komite. E la i ti dir ki en tel keksoz in ariv byen. Ankor, se te vis prezidan Komite Olenpik Sesel, IGADAN, ki ti remet sa bann lekipman. Mon wish, mon annan de wish ki mon ti a kontan wish avek zot e osi leres federasyon, se ki sey target en pti pe bann zenn osi, bann pli zenn, pour nou tir zot dan bann fleo ki annan dan nou pei. E nou kapab anmenn zot sport, e sport i very healthy, ensidswit. E nou konman SOCAA, nou pou kontinyen siport zot konman nou bann manm, akoz se zot ki met nou la, ler nou fer eleksyon, e nou, nou pou donn zot sa sipor as much as possible. Anmenmtan, mon a fer en lapel avek tou bann dimoun ki dan biznes. Mon konnen i bann moman difisil. Mon koz konman en managing director dan en konpanyi biznes, kot nou bezwen kontinyen siport sport. Felisitasyon nou chairman avek tou lezot manm. Mersi SOCAA, mersi bann manm. E parey dir, wi, pa fasil pour ganny sponsors o debi Mars. Mon krwar bonpe lasosyasyon osi pa'n kapab kontinyen avek zot timetables. Nou lo lapar squash, nou pa'n kapab fer okenn tournwa. I pa'n fasil, me avek sa kontribisyon ki nou gannyen, i bokou fasilit nou pour fer bann purchase overseas, pour fer vini bann lekipman. I pa aksesib isi. Pour badminton, shuttlecock i tre neseser, vi ki laplipar letan i kase, ki swa dan rankont ofisyel oubyen sesyon lantrennman. Sete Sekreter Zeneral Federasyon Badminton, Vanessa Crea, ki ti aksepte sa donasyon. Nou war badminton revitalize, akoz nou konnen ki badminton in anmenn nou lwen dan lepase, e nou konfidan e nou pou donn zot sipor ki nou kapab relev sa nivo ankor, anmenn nou dan bann meday kot mon krwar bann pase. Pour sa donasyon ki nou'n resevwar, menm i pa fasil pour nou resevwar donasyon an se moman, menm sponsor, lekipman. E nou apresye pour sa bann sazes ki nou resevwar, bann shuttles. Shuttles i en pe expensive pour badminton, enkli racket, me selman, se moman la, shuttle i keksoz ki nou pli bezwen pour bann devlopman, pour sport, pour badminton an zeneral, e nou remersye. Federasyon Atletik in ganny bokou lekipman ki annan pour fer avek lantrennman, alor ti normal ki lantrener Giovanni Fanny, en lantrener atletik, ti aksepte sa bann diferan lekipman lo non son federasyon. Federasyon, e nou konnen atletik i en lot federasyon ki'n anmenn nou laglwar dan lepase, depi letan Msye Gopal, nou prezidan, ti en atlet, premye Zwe de Zil. Nou'n konmans war meday, e nou swete ki nou kontinyen dan sa laliny, e nou revitaliz sirtou bann zenn, ensidswit. E nou sipor i la, pa zis dan form lekipman, ensidswit, me toultan. E lo non Federasyon Atletik, mon ta remersi SOGA pour sa bann donasyon. E mon krwar avek sa bann lekipman ki la, marmay i kapab ariv zot target, e nou target dan lannen prosenn se kalifye Olimpik. E mon wish ki sa i a vin vre. Mersi. E se la ki mon termin nouvel spor. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.